Ուրեմն, երկրորդ վիդեոն ալ քաշել ուզեցի։ Ուզեցի աս ամենակարեւոր հանգրուանը ձեր հետ բաժնեկցիլ։ Ինչպէս տեսաք, մեր ցանելու գաղտնիքները ձեր հետ բաժնեկցեցայ։ Ամենավերջին եւ կարեւորը, որ ծխտորին վրան գոց պիտի ըլլայ վերջաւորութեան։ Գոց պիտի ըլլայ, այսինքն ծխտոր պիտի չի երեւի։ Ինչպէս որ կը տեսնէք, աս տեսաք, ուրեմն, պիտի մնայ ասիկա, պիտի տեսնէ արեւը, հովը, անուշ օդը եւ այլն, պիտի տեսնէ, վրան գոց պիտի չի ընենք, նորմալ ցանքերուն պէս, եւ բալկոնը պիտի դրուի, այսինքն շէնքի մէջ պիտի դնէք, տունի մէջ պիտի դնէք։ Աս իրողութիւնը շատ կարեւոր է, ուզեցի աս հանգրուաններն ալ ըսել, ուրեմն, ըսածիս պէս, ձեր ջանքերը արդիւնք տասելով, քաջաբար նետուեցէք աս ցանքի գործերուն եւ իրագործեցէք եւ աղուոր արդիւնքները առէք։ Bye bye։